Ukaristiya pangano langa ndi mulungu wanga. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene timakumana mipingo yosiyanasiyana ncholinga chona kuti tigawane zimene ife timapanga kumpingo kwathu, ncholinga chona kuti inuyo mukamati yang'ana mwina musakumvesa kuna kuti kodi awa chifukwa chani mapanga zimenezo. Komanso pozindikira kuti akhristu tili ndi mbuye mmodzi, zimatithandiza kuti tite kuona kuti kodi ine chifukwa chani ichichi sindimachiona, ndipo zitithandize pamoyo wathu wa siku ndi siku kuona kuti tipanga za mtundu chani. Lero ndi la Mulungu limene kumpingo kwathu timena kuti chaka cha Ukaristiya, kuyendesa Ukaristiya, thupi ndi magazi a Yesu Khristu, Corpus Christi. Ndipo nthawi zina anthu amati chikuku. Mawu athu oyamba akuyokera pa Exodo chapter cha 24 ndi verse 3 mpaka na 8. Mose adapita kukauza anthu mawu ndi malangizo onse amene chauta adamuuza, ndipo anthu onse anayankha kuti tizachita zonse zimene chauta wanena. Apo Mose adalemba mawu onse a chauta, ndipo adazuka mmawa ndithu nayamba kumanga guwa pasinde pa phiri. Kenaka adayimirisa miyala 12 ya mafuko 12 a Israeli. Sono adatuma Aisraeli achinyamata amene adapereka nsembe zopsereza, ndi kuphanso ng'ombe kuti apereke nsembe za mtendere kwa chauta. Mose adatengako theka la magazi nawathira m'mbale, ndipo magazi osalawo adawaza paguwa. Pambuyo pake adatenga buku la chipangano nawerengera momveka bwino anthuwo. Sono anthu adati tizachita zonse zimene chauta walamula, tizamumvera iyeyo. Apo Mose adatenga magazi a m'mbale aja nawaza anthuwo, ndipo adati magazi amenewa ndiwo amene akusimikiza chipangano chimene chauta wapangana nanu pakukupasani mawu onsewa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri tikwatenga kuchokera mkalata yolembera Ahebri chapter 9 ndi verse 11 mpaka na 15. Abale, Yesu Khristu wafika, ndipo ndiye wansembe wamkulu wa zokoma zimene zilipo tsopano. Chihema chimene iye amatumikiramo nchachikulu ndiponso changwiro kopambana, nchosapangidwa ndi anthu, ndiko kuti sichili chapansi pano. Pamene Khristu adabzola chihemachi ndi kukalowa kamodzi kokhako m'malo opatulika kopambana, sanalowemo ndi magazi a atonde ndi ana ang'ombe amphongo ayi, koma analowamo ndi magazi ake, natikonzera chipulumutso chosatha. Magazi a atonde ndi a ng'ombe zamphongo ndiponso phulusa la mwana wa ng'ombe wamkazi zimawazidwa pa anthu amene ali odesedwa chifukwa sadasamale mwambo wa Chiyuda. Zimenezi zimawayeresa pakuwachosera lisiro la thupi. Sono makamaka magazi a Khristu angati kuchita zoposa. Mwa Mzimu wamuyaya iye azapereka ngati nsembe yopanda chilema kwa Mulungu. Magazi ake azayeresa mitima yathu pakutichosera ntchito zosapindulisa m'moyo, kuti titumikire Mulungu wa moyo. N'chifukwa chake Khristu ndiye nkhoswe ya pangano latsopano, kuti iwo amene Mulungu adawayitana alandire madalitso osatha amene Mulungu adalonjeza. Izi zidatheka chifukwa cha imfa ya Khristu imene imapulumutsa anthu kuzolakwa zimene adazichita akali mpangano loyamba lija. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mthenga wabwino kuchokera pa Marko chapter cha 14 ndi verse 12 mpaka na 16, 22 mpaka na 26. Pa tsiku loyamba la chikondwerero cha bread wopanda chotupisira, tsiku lomwe anthu ankapha mwana wankhosa wochitira phwando la Pasaka, ophunzira Yesu adamfunsa kuti, kodi mukufuna kuti tikakukonzereni kuti malo odyeramo Pasaka? Yesu adatuma ophunzira ake awiri nawuza kuti, tapitani m'muzimo, mukakumana ndi munthu wamwamuna atasenza msuko wamazi, mukansatire. Ku nyumba kumene atakalowe, mukauze mwini nyumbayo kuti, aphunzitsi
ali kufunsa kuti kodi chipinda nchiti. Iyeyo akakuonesani chipinda chachikulu cha mmwamba momwe akonzamo zonse zofunikira menemo mukatikonzere chakudya. Ophunzira aja ananyamuka akalowa mu mzindamo. Anakapezadi zonse monga mmene adawawuzira ndipo adakonza za phwando la Pasaka. Pamene anali kudya, Yesu anatenga bredi nathokoza Mulungu, adamunyemanyema nagawira ophunzira aja nati, kwayani, ili ndi thupi langa. Adatenganso chikho nathokoza Mulungu ndi kuchipereka kwa ophunzirawo namwako onse. Yesu adawuza kuti awa ndi magazi anga amene azakhetsedwa chifukwa cha anthu ambiri. Ndi magazi amenewa Mulungu akusimikiza pangano lake. Zoonadi ndikukuwuzani kuti sindizamwanso chakumwa cha mtengo wa mpesachi mpaka siku limene ndizamwe chili chatsopano mu ufumu wa Mulungu. Ndipo atayimba nyimbo anatuluka kupita ku phiri la Oliva. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ukaristiya, pangano langa ndi Mulungu wanga. Mwina popeza kuti timakhala amipingo yosiyanasiyana pa Word Made Flesh, ndingofotokoza mwachidule kuti ukaristiya ndi chani. Ukaristiya kwa ife Akatolika ndi bredi amene amapangidwa ndi ufa wa tirigu wopanda chofufumisira, opanda yeast. Ndipo akapangidwa bredi amene uja timatenga limodzi ndi vinyo wosakanizidwa ndi madzi. Pa nsembe ya misa wansembe amazidalitsa zinthu zija ndipo zimasanduka thupi ndi magazi a Yesu Khristu. Sizikhalanso buledi ndi vinyo ayi, zimakhala thupi magazi a Yesu Khristu, chidule chake ukaristiya. Inuyo ndine tikuziwa kuti Ambuye Yesu akayankhula, ifeyo ngati otsatira ake timayenera kumvera. Ambuye Yesu akayankhula, mawu a Mulungu tikamva m'Baibulo, Ambuye Yesu amafuna kuti ifeyo otsatira ake ife tichitepo kanthu. Nchifukwa pano pa Word Made Flesh timasindika chimene chiona kuti mawu tisamangowamva, koma tikamva tizina kuti kodi ndichitepo chani. Ndipo tizikapanga chinthu chooneka kuzera mawu aja, chifukwa mawu amalenga, mawu amapulumutsa, mawu amateteza zinthu. Mukatenga uthenga wa Yohane, Ambuye ananena momveka bwino, mudye thupi langa. Ananena momveka bwino, mumwe magazi anga. Yohane 6:53 amanena mwachimvekere, ngati simudya thupi langa simukhalanso ndi moyo mwa inu. Ndendafuna mwaganizire mawu amenewa, ali m'Baibulomo, analembedwa bwinobwino. Kodi Yesu timtengere serious? Tidya bwanji thupi lake ifeyo? Timwa bwanji magazi ake? Kodi ifeyo tili ndi ufiti kuti tikadye munthu? Nchifukwa chaketu ophunzira ena a Yesu anansiya, osasagana nayenso. Komano ife ngati Akhristu tinakhala pansi. Ndonena kuti inu Yesu Khristu sangangonena ndipo to akuzilimbikira zimene mukawerenga chapter 6 chonse akuzilimbikira. Zina ndizija tawerenga pa Marko amene tawerenga uja. Akuzilimbikira zoti tidye thupi lake, akuzilimbikira zoti timwe magazi ake. Ena atachoka mpingo unakhala pansi. Ambuye Yesu uja sangamangonena ayi, galu wankota sakandira pachabe. Sangamangolimbikira zoti mudye thupi langa, sangamangolimbikira zoti kuti mumwe magazi anga. Ayi, zikuyenera kuti iye uja ali ndi chimene akunena, ali ndi kuthekera kuona kuti ifeyo tidye thupi lake timwe magazi ake. Ambuye Yesu anachisindika chimenechi. Ndiye mpingo wathu undayang'ana bwinobwino mawu amene Ambuye Yesu ankanena nthawiyo. Unapeza kuti oho, munthu witu ali ndi yankho muzomwezi zimene akutiuza. Chifukwa mawu tawerenga aja kunena kuti anatenga bread. Yekhatu Yesuyo anatenga bread. Ndipo ndi pakamwa pake, sikuti tikuchita kumpangirayi, ndi pakamwa pake yekha ananena kuti ili ndi thupi langa. Kunena bread uja. Ndipo mawu aja kunena kuti phwando ili linachitika
pa tsiku limene wapanga za buledi opanda chofufumisira. Yekha ndikuzatenga chikho cha vinyo ndikunena kuti awa magazi anga ndi pakamwa pake. Sife tikumpangira yekha kuti ndi pakamwa pake unena kuti awa ni magazi anga. Ifeyo chotipangisa kuti tisantengere serious ncha. Ifeyo chotipangisa kuti tizana kuti ali ndi njerengo ndicha. Ndiye mpingo wathu unachitenga chimene chija ndikuchigwirisisa ndikupanga Ukaristiya. Choncho mu Ukaristiya mulino kuthekera kwakuti munthu ndi Mulungu atha kulumikizana. Mu Ukaristiya muli kuthekera kuona kuti ife tithano kudya thupi la Ambuye Yesu, tithano kumwa magazi a Ambuye Yesu, popanda kutchedwa afiti, popanda kukhala afiti. Wasankha mwinakeyo kuti thupi lake magazi ake zikhale Ukaristiya. Ndipo ife tilibe mphamvu yoti tikamuze kuti iyayi zimezi zinzonama, iyayi zimezi zosateka. Mwinakeyo wasankha kuti kuzera mu thupi mu bread osandulisidwa, mu vinyo osandulisidwa, kuzera mu Ukaristiya iyeyo apezeke mu thupi, mzimu ndi umulungu wake. Chisankho chake chimenecho mu mulungu wake wazipanga full stop. Ife sitingadane ndi ufulu wake, sitingadane ndi ufulu wake. Komano kuzera mu Ukaristiya timamvesa nzeru za Mulungu. Iye amene kuyambira kale linali khumbo lake lona kuti azikhala pakati pa anthu, kuyambira kale linali khumbo lake lona kuti azigwira ntchito ndi anthu, akufuna apezeke mwa munthu. Monga mmene Yesu Khristu mwini wake anachokera kumwambako ndi kuzapezeka pakati pa anthu, kuzera mu Ukaristiya Ambuye Yesu amapezeka osangoti pakati pa anthu koma mkati mwa anthu. Chifukwa nena kuti khalani mwa ine ndipo ine ndikhale mwa inu. Ndipo Ukaristiya umakwanisa chimenechi choti Yesu Khristu akhale mwa ife ndipo ife tikhale mwa iye. Lero kuzera mu Ukaristiya umenewu Mulungu akupanga pangano ndi ife. Akufuna kuti aende nafe, akufuna kuti azikhala mwa ife, akufuna kuti tiziyandikana. Ambuye Yesu ananena kale, sindikutchulani antchitoyi, ndikufuna inu mukhale abwenzi anga. Choncho Ukaristiya umabweretsa chibwenzi chenicheni, pangano lenileni pakati pa munthu ndi Mulungu wake. Tikufuna kuti kuzera mu Ukaristiya umenewu ife ndi Yesu tinene kuti inu ndi ife ndife amodzi. Monga anapangira Rute kumuuza mpongozi wake kunena kuti, kumuuza Naomi, kulikonse kumene mutapite ine ndipita. Mulungu wanu akhala Mulungu wanga, anthu anu akhala anthu anga. Ifenso tikufuna kuti ndi Yesu Khristu tipange pangano la mtundu umenewu. Kulikonse mutapita Ambuye ine ndipita konko, kulikonse nditapite ine muzikhala konko, chifukwa kuti inu mukhala mwa ine ndikhale mwa inu. Ukaristiya ndi ukwati weniweni pakati pa Mulungu ndi anthu. Ndakutengeratu iwe. Mulungu amene Baibulo limantchula kuti ndi mamuna athu ndi mkwati, ndipo ife ngati anthu ake ndife mkwatibwi wake. Pangano lake ndi limeneli kuti kuzera mu Ukaristiya timalumikizana kwenikweni ndi kupanga thupi limodzi ndi Mulungu wathu. N'chifukwa chake mawu oyambaja Mulungu akuwafunsira Aisraeli, akufuna kuti apange nawo pangano, apange nawo ubale wolimba. Chikuchitika apa ndi ngati ukwati ndithu wakale mmene umakhalira. Mulungu akumuuza Mose, Aisraeli ndikuwafuna akhale anthu anga. Maukwati akalidwa amatero, pamakhala go between pakati pamakhala munthu wina, sumangothamanga wekha kuti ndikukufuna. Maukwati akale umatuma munthu aise, takamuze uja kuti ndikumfuna. Amaopa kutukwanidwa, chifukwa kuti ukapita kumene kuja ungopita ndikukufuna, akakutukwanako. Ndebola akatukanidweko nthumwiyo, akaenda kuti iye sine ine ndakutumidwa. Amakhala ndi nkhala pakati. Ndiye Mulungu nkhala pakati wake ndi Mose. Ndiye Mose uja wapita kwa anthu ndikukawuza mawu a Mulungu. Mulungu akukufunani. Mulungu afuna kuti apange nanu ubwenzi waukulu, apange nanu pangano. Ndiye Aisraeli aja akuvomera. Zonse zana Mulungu tamva ndipo ife tavomera. Okay? Mose anthu aja zangwena kuti tavomera, akuti anatenga cholembera ndikulemba zonse zimene Mulungu chananena. Pangano lochita kulemba, osati longokhala pakamwayi, lochita kusayinira.
mulungu Mose akulemba zonse zimene mulungu jawanena. Titengerepo phunziro abale, maubale athu timaputa mmuzimu. Osati ukwati ngokhala wapakamwa, handa kukonda yense ndakola titengane tete. Chifukwa timautengera ukwati uja kuchalichi, ndipo pamene kuja kumakhala zosaina ni lero. Timasaina. Zolemba zimakhala zolimba kusiyana nzapakamwa. Ngati nuyo lero muli ndi amuna anu, muli ndi akazi anu, simunasayinirane paliponse, simunapite kuchalichi, simunamangise, mumve mauwa. Zolemba zimakhala zolimba kusiyana nzapakamwa. Makwatano apakamwawo akafuna kutha amathangati makatani. Pangano supangala pakamwa, pangano umalemba, pangano umasayinira. Ndipo mulungu apa walemba, Mose walemba. Ndipo akunena kuti atalembano choncho, Mose uja ndi pameneno akunyamuka ndikamanga guwa. Si mwagwirizana. Mulunguno wayambano kukhazikika, akutenga guwa loyimirira mulungu ndikumanga pamene pacha. Ndikukatenga miyala 12 yoyimirira mitundu yonse ya Israeli ndikuyika pamene pacha. Mose akuyika maziko, anthu aja atavomera bwinobwino, atasayinirana. Siza maziko anozona kuti ukwati mwangofusirana kunjira uko akwawo sanaziwe, iwe ndo imwe wemba kutumiza ku malaya. Anthu mwango kumana kunse uko watumiza kukale matresi. Inu anthu simunasayinirane, anthu simunakhazikike, wemba kutumiza kondowa. Ndiye ndizijazi bandi kafuna kugawana zida zimangosaka tuka basi. Mose akumanga guwa, anthu aja atasayinirana, anthu aja atasimikizirana. Ndipo kenako Mose uja akutenga miyala 12 kuyimirira mtundu wonse wa Israeli, kuzonyeza kuti akufuna kuti pangano likhale la mtundu wonse wa Israeli, osati la munthu mmodzi ayi. Inuyo ndine tikuyenera nthawi zonse kupanga pangano lolimba. Ndipo akunena kuti akwauza achinyamata kuti akapereke nsembe. Achinyamata aja akapereke nsembe kwa mulungu. M'bado wanyuwaniwu ulowe nawo mupangano limene akuluakulu akupanga. Mukuona tu Mose chisanzo cha msogoleri wabwino, amene amapanga sogolo la achichepere, amene amatenga achichepere ndikoza kuti tiyeni muzipanganawo zimene tikupanga ifezi, kuti pangano limene lisazafe. Zikukanika muzipanimu kuti munthu ndi msogoleri wa chipani akonzekerese anchipani mwake momwe azatenga udindo wakewo ata. Chifukwa zipani zathu zimavutika nthawi iliyonse anthu akafuna kuti apange zisankho. Koma Mose kale ilo amaziziwa zimenezo, wauza chinyamata tiyeni mukapereke nsembe. Kenakono Ambuye akunena kuti akufuna apange pangano lolimba. Ndipo palibe pangano lolimba loposa pangano la magazi. Ndiyeno ndi pamene akunena kuti Mose anatenga magazi a mwana wankhosa, ndikwadula pakati, ndikwayika m'mbale, ena ndikukhala nawo. Amene anatenga hafu ija ndipo anayiwaza guwa lija, kuliwaza magazi guwa lija, kusonyeza kuti mulungu wavomera pangano lija. Mulungu amene wayambisa kunena kuti tiye ndikhale pa pangano, wavomereza pangano lija. Atawaza guwa lija magazi, Mose akuziwa kuti ndi mbali imodzi imene yavomerako, chifukwa kuti ubale wathu nthawi zonse amayambisa ndi mulungu. Kenako akutenga buku la chipangano, ndiye akunena kuti analiwerenga momveka kwawerengera anthu aja, kuti anthu aja asanavomereze kwenikweni, asanasayinire pangano lija kwenikweni, amvese kuti muli chani mbuku muja. Tipangiratu abale kuti maubale athu timaputawa, onena kuti musanamvesese kunena kuti kodi ndikupanga naye ndi ndani, kungothamangira. Basi tapanga mgwirizano. Mose anafotokoza bwinobwino mwachimvekere. Ndipo atafotokoza mwachimvekere, anthu aja ndikuvomera kunena kuti zimenezo tagwirizana nazo. Ndi anatengano hafu ina ya magazi ija ndikuwawazanso anthu aja. Pangano la magazi latani latheka, losamasulika. Chifukwa ndi magazi losamasulika. Nchifukwa chake ndanena kuti pangano limene lili losayinira bwino limakhala lolimba. Ndipo chifukwa chake maukwati athu timanena kuti muyambe mwaziwana bwinobwino, chifukwa tu anthu amabisa.
akuzowa kuti ufuna ukamkwatire wakuti mwanawo, ndipo akuzowa kuti mwana athuyi ndi chidakwa chenicheni chimauchukucha mowakopsa ngakhale ali mzimayi apa. Ndiye iwo kana kuti ndikubwera ndizaonekere kumeneko amankocha achemwa mukhuzumuke. Ndiye nayenso ndikuzakhuzumuka kwakeko amatha kukamwa siku lomwe lolera kuti anthu akubwera awa taoneninso amwaso. Ndiye amantenga ndikukasabisa bwinobwino ndikumpasa janasi uje ni sweet wa janasi tazija uzibulumunya asazakumve fungo ndikuntenga basi ndikumpopera dumu kuti azinonkhera dumu. Inu mukamabwera mwati munthu ndolongosoka. Simunafufuze akubisirani zinthu mapeto ake makantenga munthu amene munanena kumusiya. Mapanganowa kumafufuza ndifa chimene anthu azosona kuti kumadeka usanamange ukwati upite kwawo mwakachetechete ukayang'ane kodi kwawo makhala mwantundu chani, kodi anthu andi utani unziwe bwinobwino. Khanili pano simeneyo koma Mulungu afuna upanga pangano la magazi ndi anthu ake. N'chifukwa chake akunena kuti Mose anawaza anthu aja pangano latheka. Kumano kunkhani ya Ukaristiya magazi wasakungowazidwa kunja kwa anthu pathupi pa ayi. Yesu akufuna alowe mkati. Akufuna alowe mkati. Khalani mwa ine ndikhale mwa inu. Ndipo kuzera mu Ukaristiya umene ife timadya ndikulowa mwa ife ndikusanduka mbali imodzi ya thupi lathu. Yesu amakwanirisa kuti thupi lake ndi lathu lisakanikirane. Amakwanirisa kuti magazi ake ndi athu alumikizane. Ndipo pangano la ife ndi Yesu ndi pangano la magazi lolimba losaphwasulika. Chifukwa chona kuti iye ujawapeza njira yona kuti alowere mwa ife. Abale anga okondeka, chimene ulaliki wa lero ukufuna chona kuti lero mpange chiganizo choti mpange ubale olimba ndi Yesu Khristu. Zuwa lisamakalowe musanapemphere, zuwa lisamakalowe musanamuone, musanayankhule, musanawerenge mawu a Mulungu. Ayi, akunena kuti ukapanga ubale ndi Yesuyi zili ndi ubwino wake. Musayiwale Yesu ndiye nkhala pakati pa ife ndi Mulungu. Ndipo iye ndi amene amapangisa kuti zathu zizitheka zikapita pamaso pa Mulungu. Akunena mawu achiwiri aja kuti iye ndi osiyana ndi Mose amene amakhala mu chihema chapansi pano. Ndipo amene polowa mu chihema menemu amalowamo ndi magazi atonde. Amene polowa menemu samalowamo ndi magazi ake. Akunena kuti Yesu Khristu amakalowa mu chihema osakhala chapansi pano. Komanso akamalowa menemu ja salowamo ndi magazi atonde, amalowamo ndi magazi ake. Kuti Yesu Khristu akapita pamaso pa Mulungu samanena kuti hayi malinga ndi magazi abwana watonde aja malinga amapita ngati iyeyo. Ndipo akamatinenera kwa Mulungu ife tikapanga naye ubale amakapempha ngati kuti ndi iyeyo amene akupempha. Kenako ndiye amazitenga zimene zija ndikuzatipasa ife. Ndimapereka chisanzo cha mbanja mmene muli ana eni ambanjamo ndiye muli ana ongosungidwa kaya ndi amasiye kaya ndi ana andani. Makolo nthawi zambiri amachiona chophweka kuwapasa anawo eniwo zimene akusowa koposa ana aja amene akungowasunga. Yesu ndi mwana weniweni wa Mulungu, ife ndi ana ongolengedwa a Mulungu. Ndiye mwana amene ali weniweni uja akakapempha kwa makolo ake ndikukauza kuna kuti mphanga uja uje kapena uje ni khazeni wanga uja akuti mumpase chakuti. Makolo ali ndi ufulu onyinyirika, makolo atha kunyinyirika chifukwa kuti kwatchulidwa zina la ujayi. Koma mwana weniweni uja akapita kuna kuti ndikufuna mundipase trouser ya ndani yanga, makolo aja ampasa. Iye uja ndiye ayinyamula akapase anzake aja. Chikondi cheni. Ndiye Yesu akapita pamaso pa Mulungu sapita kukana kuti ati auje atafuna chakuti ine ndikufuna chakuti. Atate azapereka ndipo chimenecha Yesu amachibweresa kwa ife. Khala pakati weniweni. Ndipo akunena kuti chihema chachimutati mwakachiona kumwambako ndi chihema chodabwisa chopasa kaso. Chihema chimene chimuchitenge ngati ofisi yake ya Ambuye Yesu mmene amakumanira namo ndi Mulungu Atate. Inuyo mukalowa mu ofisi mwa munthu mutakuzoona kuti awa ngati ofisi yawo ili chonchi. Awawa ndi bwana ali pa ubale waukulu. Ndipo awa akayankhula chinthu bwana sangachikane. Ndiye mutati inuyo mwapita ukaona ofisi ya Yesu, ofisi ya Ambuye Yesu.
muchita kuzulira kuti awa ndi big man munthu wankulu, awa ndi big man munthu wankulu, ndipo ndikapasa nkhani zanga sure zibwerako. Chifukwa cha Ambuye sanena kuti pemphani chilichonse m'dzina la ine, osati mu dzina lako. Dzina lako chinthu chikabwera m'dzina la ine, ndipo Atate anga azakuchitirani. Inu ndine lero tikuyitanidwa kuti tipange ubale wolimba ndi Yesu Khristu, pakuti iyeyo ndi amene ali nkhala pakati wathu. Ukaristiya umene timalandira, ukaristiya umene timaunyadira, lero timayenda ndi ukaristiya uja, kusonyeza khumbo la Mulungu lonena kuti afuna aziyenda nafe nthawi zonse. Ifenso tikhale ndi khumbo lomwelo lonena kuti Mulungu tiziyenda naye. Paliponse pamene muli muzimva kuti muli naye, dzina lake paja ndi Emmanuel, Mulungu ali nafe. Dzina lake ndi ndilipo mu pangano chakale. Inunso lero mutenge kuti ukaristiya uja mukamapita kulandira ukaristiya muzikumbukira pangano lanu ndi Mulungu, kuti inu ndine tizacheza kuyambira mamawa mpaka madzulo. Inu ndine tizakhalira limodzi kulikonse kumene ndikuyenda ine. Inu ndine tizakhalira limodzi kulikonse kumene ndikugwira ntchito. Muzimumva Yesu kukhala moyo mwanu. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani chifukwa munzeru zanu munatipasa ukaristiya kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu. Tikupemphani kuti muunikire mitima ya akhristu onse, mipingo yonse, aziwe chuma chimenechi chimene mwana wanu anatisiyira mwa Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Munali ndine Elizeo Bambo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.